wanna do. And you, sir, make me ball out. If you made up your mind, if you... Kita sudah ada di di kali air terjun Kalibak maksudnya, tepatnya di Kampung Harapan, Kabupaten Jayapura, Papua, Kabupaten Jayapura begitu. Jadi guys, ini dia punya jalan yang nanti kita akan menyusuri ke atas, dan nanti sampai di atas itu ada dapat dia punya air terjun. Ikuti terus perjalanan kita orang sampai di atas ya. Oke guys. Itu tadi ada adik-adik dorang mandi di kali bagian bawah, dan sahabat Paci Papua, kita harus naik lagi ke atas. Oke sahabat Paci Papua dorang, kita orang sekarang sudah sampai di air terjun Kalibak di Jayapura. Oke guys, sahabat Paci Papua dorang, kita orang sudah tiba sekarang di air terjun distrik Sentani Timur, Kabupaten Jayapura, Papua. Sekarang kita mau mandi-mandi dulu ya. Jadi Paci Papua dong ikut orang terus sampai kita mandi dalam dia punya air terjun juga. Paci Papua dong ikut terus, jangan kemana-mana, tetap ikut. I really feel a vibe every time you sit right down, and nobody like this, man. It's something like this and it's something like oh, nothing and nobody like you.
time we talk, so I never wanna stop because I always wanna let you know that I love you so much that nobody like you. Nobody like you, so make me ball out. So if you're gonna break my heart, just break it. And if you're gonna take your shot, then take it, take it. And if you made up your mind, then make this Sahabat Pace Papua dorang, kita sekarang sudah sampai di air terjun yang dinamakan air terjun Kalibak. Tepatnya tuh di distrik Sentani Timur. Jadi Pace Papua dong bisa lihat di belakang itu banyak pengunjung yang datang mandi. Namun episode Pace Papua yang pertama kali ini Pace Papua tong mengunjungi kali ini. Jadi Pace Papua, sahabat Pace Papua dorang, jangan lupa tekan subscribe, terus klik dia punya tombol like, terus jangan lupa komen di bawah. Sip, Pace Papua mantap. And if you're gonna take your shot, then take it, take it. And if you made up your mind, then make this fast. If you ever love me, have mercy. Oh, have mercy. So if you're gonna break my heart, just break it. And if you're gonna take your shot, then take it, take it. If you made up your mind, then make this fast, make this fast. If you ever love me, if you ever love me, oh, if you ever love me, have mercy, have mercy. Oke sahabat Pace Papua orang, nantikan kita punya tur selanjutnya lagi, entah itu kemana. Tapi yang penting intinya kita orang itu jelajah tentang alam Jayapura. Jadi tunggu episode selanjutnya. Kali ini kita orang di Kalibak. Jadi nanti besok selanjutnya kita terus tahu kemana. Jadi kita Pace Papua,